duniya fenfen na kadi duniya fenfen na bendi ntaka nsiru tarame na wole munyote ni mo ni munyata wole la ban khani mo me munya ila banyata benna oto kumenga inda si lamma wole munyote bon nte munyata ese odum fana kalo ka munyo men ke kalo nye isi munya mo do am yalo ye bara e kalo nye minto sabo dala ba tale sanjita ni nani tengo to mantarje tengo to man fen sotje nga wo munya imaje nga munya ta ala nata bon wo kono ese wo kan sara wala kan sara di ya ka baro dam te antonamento yoko ndote problème nola ba nga baro ke tengo sa sabo dala sanjita ni nani man tengo to guti ko ni ala mo to me silang nga tengo to sanu bla sang woton te problème nola kumembe ni sous-préfet o beni sous-préfet kumembe ni merte o beni merte bari ba tengo to baro duguti ko bunya felenti bunyo le toti wole mo so obi ben kira adi ata nyenkende yaka baro men damu te jam fana bon abe man kura fulo bari ntel be kontandi ngalo ne mo ni ci denne bon ndefana ngawle fo dugu tol be je ni tutel be gerola mbeni gerena yinute moti gerte kala jam ngole fo gerte kala jam ni raje ngofo dugo mo gole kante bunya dugo mo gole benko ni ngam fo dugo mo gole bol kala indo ko gerte kala dugo mo ba fo gerte kala bon ni ngo tambita ya ka balo men damu ta folo bon ambulance balo fule wala ke folo nde dindigi do ya ka dindigi do tamponé jam moto la ka abulo kati imami bon ila balo folo ina ta folo ka écologie ya yin culture folo bon dindigi ni kala damu ta lu ko ka mo koy daso mo medum halinte medum ila baro folo to ngadda mandike pour ambulance mami kharu fula sabanda manji ambulance kuto dim mobilo le kanati po sa le kanati kedugo sanci mankala sanso kitala nyala le bar kendo le motide woto miya be fono pare fo gadol fo khalo nga fo telmu kila leti nje mem fo sala jima ndel bijan bibito ko ga ke abnya baro kitan telelu bala manke muso luyende muso be jambul muso be xele bulu ni ka mendi muso ma ya di xele ma ya ka mendi di ndiuma ya di afale ni anama oto ese o baro ki antel ko bale fon luyen kodi ni na luo ni la dimba ni be kongola isi sino ko imagine ko oto dimba tigo ya ka femfen kae mami ndel be kontonna be kontom betela muso lo saddengo mami e gitar tanim fula ote kundi dire dépense ben ketaye xawo rigile sangman dafa kani lo mami kayim kura kamatirol nati sangman dafa barakendo le mut o barakendo ngawle fana fo nar yengoto yakan kiliye ngonsi duwaye mena folo ibe sano men nyininga ala mi xasano soto ba ni xaji balo yimume be sabo musano lete ni tan ko to filita do na baro be to fili be duwa ne ala mo wol marcela ibe jango ja ni bangi ni ngansano le ko sano soto mami ni ngo tambita yaka kugutal fon déclarer dum bala mam tempo nyete menkela iko bon tera itara pour tankumbasa ba tankumbasa kenale mujeti tengo to le bije ko afeka ngai tara wala ida korota nyingoma mami ngai tara hôpital wala bindelo do to robote ja ko ani abotiya manguru tuja ngai tara o basiku wala ida korota nyingoma sai be baso dilamma presigo be 2 millions baso dilamma bawo ni tangu masale kafuta bon maternité muso la jigidula fo ni tata kedugo ngai taraw fanana kunu ngatere ngodima ibi jamme lola xalum ba ken do mo bon mentoti mami baalo membe kelin dugo wono la ni hajo be jang ndel miya feye nga funi haju ne be tengo to sina amolo koti fel ko lelo programme na be kelin jang projet na amolo koti mami bon salolu an salolu na sida sungaro isina na fere beti nzata la dugo serun ta bo keme ani mo ni sagi nga fengi di memma nga be sa fela kay to be mbulu so tele ko nati ku do fana mbije nda be sila lewma ni radio manke fel ko le long ni radio manke mu ngoke jangaro ni ngote bien brin seru banna salo
biye na ta kota di makafu duti ko na tale mo ko yinyoko di man ka tawti hijola ni radio manke jangaro le corona ni corona takata kala ko corona bantele ba jele sangosan so ete be mo ko dilema même ta ka ta duwa mo ko jamono mo ko ka ta duwa société lu ka ta duwa fangoye o fana bekelele mami ni ngo tambita bon dugo mo ko mbente jagira bon to nyaali mu sin jagi bari na ka tare ilu ten ko tunu duguti ko minto ni xame duguti ko dugo mo ko lem ha ni dugo mo ko tebu duguti ki tekeli ha wote telbe inte bu nyaali nyame ilu be ko nyame wala ke man sakunda hali menu be fara nyaato na ci yandu mesila ah na dugo mo ko le kanta dugo mo ko bengo mesila jonya mesila wole mun ta ci telelu konto surtout musolu mami ni ko be dugo no la ni kememu itel musolu be bisegile taxa mami barke ndole moti de mami te ngoto ni kada bendi bindi ngol ni musolelu batulin teko mami mo min za mo yali ni wote sita ko a duguti ko ni ma fonte lu ngum nante politicien ti ko yo politicien mi te politicien te ba ni me wote du la fonte te wote la am etam mi wolo de dia nyole mo tani mbunya cila e se mogolu e ni nal mogol fente se gani al mogol fele mami itel mu kilaleti kilambe kilamenna yaka tagayila xebaluya xa fo konte lu ñaxalitale ñaxalita bi ñaxalita sini mbulo fana mbeloli ye xa na fo de xa yimbe keten de mantala de nte ko le birim baru da muto tumo ndem tara laleti même bebe tara le me be sotono bani e mogol ñato lu ngolu nte bulo beloli ne e se mogolu ko lu ngolu bulo beloli ye ma fe men no ci fempen no ira ke ten goto ye i fempen no ira ke jamono mogo ye ndel fal mu menke ndaka menke mo ta ko on fele ira baro dimma ngam mo ta kidu ngam mo ta fadiga ngam mo ta ko santo khata mangono mbata ga beto ira dim ko ke mbeje mo to ko dia kan sa fele don ten goto dro ni ngoke bon it be mi to ko dia ba tentente ngam mo ta jango jandi mo be ka futa mage to ko dia wala ke ngake telelu habi al mu ngale ñoy ndake mbe duwaga iyen ibe sano menyina ala mi sano wosoto imami bunya men bente moto ala mu bunya mo kafula bon kilalu mbe kilalu kontonna bibito bunde bunya men di kilal mo ndel kuntigi da malem khata asisi mo kana bula dabul lawo khabula tibabul lawo ndel bekili dombe na koto benga kilalu benna koto benga wolu be kilani ma sira ikida femfenna isabelaji ha et puis jebe talaline itel malo e se woni parti samane mu de ni ra calculer kundi go parti membe jaay ta fo parti tang ni mbeni la ku ni mbeni la salia bo mo membe sila mo go be ma ta kilala si mo kendo le moti de kilalu se ga felentele dinigulu be digu men kiranja kilani malum a hali bi ni tel gonte mbi khafu binda ni ala mo bin bena ganja kilami bena ganja kumba fe re sanse sa fe lu renaissance nda fe lu renaissance urte bola jang ilu renaissance ni lu kila kutanati ni kuto filiketa o te tel wa kede ngem manso te ngoto mo gol manso na kilalu mbe nyaga lin kilalu sega ta gal sila mo golma ko a malon feyto si placer de bari ko kilalu on te placer na du gono ala sa gesa ko o salam